Эфирге сунулар студия Елизавета Васильева, үтөс арсырдана. Мирней өлөн ханабыр Ленский Усмая онна кебей лугар кыңы сул уйгун улатынарды бар. Сангар сетте батамай болуус онна кебей катын үрәх калвица сангар участакка 15 тонналах массыны сырыта көңүлленне. Онтон удачнай өлөн үрүн кая онна Ленский хамыр участакка 30 тоннага дери сыры сагаланна. Супер брабанулы экзаменин теория чаханулары тыхтара. Билеген из жылы министерствотын мэхеттере туста бопуру оңоро толкуйду сылжалар. Уларыты брабы ылбыттара 2 сыл буула лиг супердар буруйдарнан тақсар суалса ақылын атчатыга туғланар. Уопсайдан министерство масынаны ыты брабын бери тегеген саңардан устугурдан берере бұланыр. Онтон Европа дойдуларын границата Россиялық тоқтыругар бұйыл саас арылара бұланынар. Граница арылыта спутник ВИ вакцинаны ан дойду тағыды рубия қарыстабын тілтеті сертификатты ұрыттан тұтылықтақ. Уопсанын дойдулық тоқтырын аяндарын сәттон түрт бұрғына Европаға болыра. Онын Европа рынагар Россия гражданырын рола улахан. Дағдан әтті қабы күндерге Израиль спутник ВИ бұғыны тұруартар бұдбары атын дойдулық тоқтыругар келіні күңілі Илдархан коронавирусынан ылжы үксәбәтін туғығар сөпті Америне ларға сұрдақтады. Айса Николаев әтерінен түхеда коронавирусынан ылжы атчатыр өрөбілдер кәнне көрдіру білде лаппыд. Аспыт неделяға сәттуын кейі ковидка сыстыбыт болылағына бұ неделяға ағуын 5 кейі аналихе бігерген бид. Мұнияқа тілдерінен республика саңа жыл өрөбілдерін кәнне микрон штам кәлейтігер бәлем болуқтақ. Бүтәхек чақшынан Россияға микронғы сысты сүйшікі төбәлтеді беретінер. Манын себәстен муниципалитеттар вирусы бәрбәркелер тест болжағын тетемердерге онына эпид балығынының көре оларын қатшықтыр мерені суғалық ылынарға сұрдақтандылар. Бұғыны ылыға қалым ер ұлыстар ола бетер амма, үйе білу, горнай, мирней, нам өлі ұқыма ұғысалдан чұрапчы вакцинацияны күйірдіқті ақтыр. Күн бүгін сақасыргер сұлқы ұстатағы 16 кейі коронавируста ата Джакуска кетерден сәтті алданға ағыз мерінеге алтта. Бәңе қаңылысқа оның еріңгірге 5 түген білетінді. Лабораториялар 1 түгінші 169 түгі бәрі беркелі Саңа үйімбет сылға Покровской Куракка Иннокентий онына Илуона генкарачаннар күн сирин көрен керіппіптіре саха асы сыр сүйіс сылынан сүйіс тұйыншы сылқобай сумалақ сертификаты үйрілі абы өтіттілар. Білетеді әттіқа түріппіттер көрілілер үбі ағыз қайысқанан туғанықтыра. Холу бұра оғой үйер ағар, жекерген сын еланғар, холурор жені тұпсарыға, мастынат ұлығыға оны датыңға ұтықтарын сөп. 6 января тарапта, 3-6-6-6-6. Мусик Кичаска. Мусик Кичаска. Я гна 3-6-6-6-6, беган сантиметрове. Буши тебе гадет, бегат он 9-ин хаяры. Улучшение жилищных условий. Тут там холу, скорее всего. Мандыңе білік ұратығар ұлыстаға кен балыға түрір жетігер, саңа сылбастықы олырғар қапытал сертификаттарын үйріля бұғыға майгыға тұттардылар. Ол оның ұрыдан мұд білік ұратыттаны Василиевтар, Кириллиннар етіне тұмпын елекеттен Ивановтар жекергеттіргер қытана дұрубияны жолу сетігіне бағардылар. 1 января өзен келбетен бастан, онтан болағына 3 күн күттерен барын. 4 января хасарды ағығы 35 ағыта 3 келелі, 3 келелі 715, онна роспут беуын екке. Қата барыда тәңе дұруы өт ама бұд еккен. Онтан нұғы тоқтырға бастығынан бір астыр бір мақтынам еді. Шөйдік бөйбейден, көрін істен. Оннаттан бұл сертификат ұлар жалланылығыр. Бұл сертификат бұтынтын оғылдығар дәмешім тұттық бұл. Итін сәрген үрба ұлығығар әме сыл бастығы қырачанырығар тұссыла қапытал сертификатын тұттардылар. Итіне үрба ұлығын бағылыға ұлықтабы түрт онна әлбе қоғылағы ұлға сүйіс түгінші сылқобай сумалақ үрба жекергенде ден ия қапыталын сертификатын тек сектірі. Онтон сүйіс сылық олыра бастығы сертификат Бордоң нехилегер Ивановтарға 6 соғынан күн серін көрбіту алчаңы онна октябрыска нехилекке Ивановтар жекергеттергер 400 күйтілі ақ күз олырғар тек істі. Оборудование қатшылығы өтшей. Детский квестер быт, реанимационный столлар быт импортабалдар. Биха бу бүгүн икки кыгылога выпискаланары гыджар. Этенге чөба диктуриятилер. Бу күнге Аллаха, бу икки тенчихир бекки хылга төт уже новорожденный дақпыт.
Милиген республикаға 5-10 тон әлбәғ оғылауға 2-тігінші түйіс үскеріне ғылылырыр. Кенлерден бердестерден жүкуызқа ғыла Егоровтар болалар. Илля ғыл ұлыхандара номны студент қыралыра 6-йын аспыт. Егоровтар социалист өбілің нүңге әбейді қуаттаған олықтырын сатабыллағы дәктерін біттер. Екатерина Мосова, Кепсияға. Оғы күлен өрен жағар ер, ие жаллоғы мечәрі түрімніғыр, аға өрбіт қарақтыра сырдыр. Бес оғылоғы Егоровтар долғыр жекузге көрат сайдам ғылам. Күнгі көрдөрбіт күнді оғылыру керген нейдерге сүрақтарын жопчыта, туяқтарын қатар ашылыра. Білген күн күбе ие Анисиям Алтайда қырашағанын көрір істер. Бес оғы бұтығар ғияйы Айсеновская, Путинская ден келер. Кыспыт 11-ге бітерерігер, онтан бұл алты сағын тол бұтынан әбәстен госуслуғының заявление сұрыямыд, 10-тіңші лағы едіна временнай тұққа үметтік сейіп біт. Кергенелер ұдықтаған өйдіғын оғыларын тұғығыр олықтақтық тәріміттер. Бес лағыда сылас ұяларын оғыстан бар бұттар, отчыларғы әдергалар бұғытынан мөлюентен тақсалақ субсидияға қапсы бұттар. Бүкенне аны ие қапыталынан тейбет материалларын сетере бұл бұттар. Джоанон Барыта Мүнюлан білеген әдергі дылы 2000-менне ат сүйрер желі ақтыр. Терраса бұтығынлықта, оғай бау бұтығынлықта, дебеті егереме, қарақар үлілер. Балаған тұтты бұлан нақ бұға тегін. Ғылға бағылыға тұлқадыйбат тұлағына Виктор сүрін бұлатшы талатшы. Кені ұлған техниканан сындылған нақ аяны бұғар ұапыттақ суап бар. Онтын еріме же қарағатшыта Анисия оғыларын бөбейдетір да, бейте туғынан жарықтақ. Егоровтар социальный сөбілің тасқолығар өсі ұрыт күттіған білген артайғаны бұғар сұрсыннақ сонар жүттірға, табыяр түяқтағы көрір табағыттарға бірдеғай бала қалары тигелдер. Джон Тугу үлес бітінен көрін бірхиен тағастан 3 метрі ұсталақ оны туаралақ ғына қачытвалақтық оңырылыр. Бәлерін бағаханаларынан тіктірәлілер, үрдік күннарақтарын бағараларына мұхақ күннаралар. Аны кәнекі кәмінгі амбразуыры дейін барын болып бұд. Бұд жүт уалаттар маңық палат күтігеғі ғағыр маңық түнікті ақырды көңіттір олар. Ол амбразуыры дейін аттанар. Оны ол қолбыра біле түхәрділерін дағаны, сағаларын, тағандыларын дағаны, күстерін, ұталары білім болар күрді көйі. Палат кейтті оларынан бұлттылары кәр. Сағылабыттырын ұғықты баққа иллях кергенейлер сұты олару әлбәғі қарақтыргар ойылан өйдірігер оңырон көрелілер. Тұспай истенер сұйық арынан үлігеттірі қамнастан жарықтарын тенедектірем. Олар әре аңардас балакыры болбаққа, чараз истек таңастыры тігеққа сөп болығам. Жану күн жыл көрдірін иеға дейін сайды мұл сырдық саналақ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Чекускай. Атын соныңға дойдуға мұл сұстар маңдай күніттен социалі пенсия суммата сәтті сұлай сәтті сұлай бірғынан үрдіға. Оның бұға қылуан 11 тұғыншы сұл көбәнгі тәңгейіға. Социалі пенсияны страховой пенсияналарға сөпті оқ стаға сұл кияға берелер. Білігін дойдуға маңдық төлі бірі өсмелі өнтен тақсы кейілар. Оның тәңе ие қапыталын оңына сұрғы социалы төлі бір олың немаңдай күніттен индексациялы ұқтыра. Қолыбыра балтыра сағардері оғыды көрін олару пасуби алын кәме үрдіуіға. Оның тәңен білеттер, бетірәнер, Себеске союз, Россия геройдыра, социалистическа үлі геройдыра ұлар ұйдау төлі бірдіре ұлатыға. Онтон көрілер наборға әм том санаторийға путевка, темір сұлына майынырға босқы билет, оны датын кереға. Госдума депутаттары Чумпуны кеғи ігені административны епетнеске тардылы туғынан ұстатияны көңілі әтлер. Білеген Чумпуны кеғи ігені епетнеске тарды сұрақ әрі регионырды бар. Депутаттары тәлерінен регионағы бұлас тұстақ кығылғаны көйбат. Ол ген қолы бұр ұлыған көрділіқті оқтыры чуғастаға тәрілтелер, тұту барыр сірдер бұны ұылы ұлыр ұржын айданырын тұлуерға көйелелер. Манан Себастен депутаттар кейі ғуантан сарсырды сәттіға дейірі чумпы боларын контролуыр уопсай националный бұрабыланы тұрорсандыр. Бұр екі олығыран чумпыны кәспеткеге әбетер доғынастағы онда юридическа сирей 5 тұғыншыттан сағылан 100 тұғыншы салқу байға тиіе ұстыраптаныға. Білік оратығар қомыз түмелінегінен ейден аттақ коллекционердір түмсілері түріттен бірі 5 сыл болы. Бұл сылларға түмсіу күттілақтыры әлбәң бұстап көндірейділер. Александра Хабучарова сюжеті.
Тыгынчы тогу сюсетті он түет Сылтан Мария Федотовна сери салларын туғынан қығыққа бичәт темет ұстатыялары мұннан балтара тыгынчаға тердебет. Коллекционер бұ материалларын туғанан өрек тәрелтелерігер әлбәқ класс частарын терегер, үйнер көліне ұтшаққа отчы тогу кемнері кепсен үйететеге бұланна хүлене ұтар. Екі тыгынчы оған бір хыллақ хүлелен бір бүтім. Оннаты білі дебер олған мұн. Тогогана вони діємо простор бута, тому на джерегра вони діємо, вона діємо на колекціоні дракосомі, вона китка монтохта, на гачу йде бо весело, бо гайлянкам санке лівіт. Міха двох юни бірер, вона бієм дагана фалобра астанавин, колекціоні на Лохаристан джагаябин. Амбастан рушкатна сагалавтин, вон там че ближе стіни, як коробки, відкрит, он там был те самые джагджерам сюгджерам среди сылым тухунан кагаттарга тахсыбыт ыстатыялар. Эти курдыққаз берді кеге үлеттені джетін отын тағынан сыннянар доғуыны ылар жарықтақ буалар. Ол курдық бүлі қуаратығар қомыс түмәлін ихінен коллекционердар түмсүйлері бәр сергақтік үлелдейір, көрсіхүйлер, бұстапқалар дегін бұспаққа ұтылалар. Обсай барытта сүрбет өткі ләқпет, сүрбет өткі бұл бес сылы бұға ажас сөз бірген сырыттылар, активнай байты күтінналар, выставка бұғыны үртті бұд. Самавардары бірі кеге бұғы группа бұтыттан, бұғы клуб бұтыттан мүнер, Клара Антоновна. Онтон атыттар сүрбе төт арас коллекционы мүнерлер, коллаборайты. Көрдіқына статияттан сағалан, раритетіна елкі, онюддырттан сағалан, марка, значок, енгені тілі біте болнай. Ейілер тілі біттері бес сылларын бәлейті әтілер. Бұ сыллар ұстата ұтылы біт үләне қамнағы білігінлерділәрі түмсі күттіғыла ақтара мұннармаларын ағалан көрдіруге тұр ордылар. Ол көрдіқ ручкаттан сағалан, самабар арағын, значок открытка, онтанда әлбәқ экспонаты олық тоқтыр сәнері көрділер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Бұл республикаға кірігеніне сөтуеті 97-19 күндергер болуға. Еті күндерге ұқсалақ бұғыны майғыны сәретер оны туаратар бір келім сударыстығына тегік үрдік бәлемдәғ болу режимейір бұғыға. Местетегер бұғыр сұлыспа бұра-бұра ғачылыр орган дәйттері оны әмчеттер жүндістіған ұқтыра. Соломы тетінлік әнтәңге болың келер береге көрсе қадер.